Drei Armeen, die bei Brand bereitstehen, die aus einer anderen Ecke holen muss, weil man nicht so gedacht hat, wie die denken. Der Russe steckt fünf Kilometer vom Städtgang und ich erfahre, dass er zu allem auf Macht fragt. Und wenn Russen einen so verrichtenden Schlag versetzen, dass er alles rettet, anders kann man das nicht machen. Drei Armeen, die bei Brand bereitstehen, in den Rücken. Ich habe Vorsorge getroffen, dass Ihnen, Prime, in Götze, tausende Parteien und Stahljäger zur Verfügung stehen. Damit können Sie die Luftwaffe wieder schlagkräftig machen. Nur wenn sie den Helm totsterben. James, warte a minute, man. Warte a minute. They don't tell you when to start. Kommt die Generation dankbar sein. Like a big ol' screaming eagle out there, man. Zufel! Zusammenreißen! Verrat! Diesem maßlos geworfen, breitalisch-polschewistischem Koloss entgegentreten. Verreitetst du daran hindern, selbstständig zu denken? Poliziere Fegelein! Wie bitte? In the morning. Wie das schlusschriffig macht. Drei Mal mehr, die bei Brand bereitstehen. In der Rücken. What are you laughing at, man? This is my first guitar. I was little. Er wähnt sich bereits als Sieger, but in Sinkreimer. Es wird ein böses Erwachen geben. You'll be a cat trying to get people to listen to me. Y'all listen to me, I'm good. I'm good. I'm good. She loaded the floor. Differents are not staying, and they will not stay. Now with that voice, you hear? Anyway. Toreadorah, Toreadorah, who that was with you on the floor. Anyway, my first movie, ladies and gentlemen. That's really this guitar doing that. That's a big, oh, oh, oh. What is it? What is it? What is it? We Russians should have a Eisenbahnbrücke over the U.N.A. We have our pride on the driver. I believe! Come on, baby! That's wrong! I have enough to get lost! They put you a big old ass! Stay back there and sing, you know. I told the Colonel to stay off the stage. Ha, ha, ha! I have no doubt about the future. You're a mean vicious! I'm gonna get him to the hospital. Why are you vicious? Lord have mercy. Ha, ha, ha! Do you guys see that rocket this morning? Oh yeah, did the launchchair go off? Yeah. You could see it in the sky when it disconnected up there. Jeej and him saw the explosion. I didn't know it. I had launch. Because it just launched right over here. I had launch at 1230. I was buried in a beaver. Oh! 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 There's a mic up there. Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! You ain't. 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 You just think you are. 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 Ha, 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 ha! Somebody's written something dirty on the floor. Ha, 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 ha! Same to you, fella. Now he's gonna hit the stones. It's pure madness. That's good. You ain't. Then we'll get rid of the West Trott. You ain't. And here goes the throat. Get some fussy. This bitch. Yes. Die Lage ist aussichtslos, aber sozusagen beschicked. Ha, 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 ha. Wenn die so farnaten und betraut worden. Herr Pührer, was sie da sagen, ist un Ly club. Den Greinerad hätte ich doch kein Meisters Doncchen falsch sein! Hey, go-o-o-o-o, we'll be at 8.15, fella. You ain't that girl off for the last minute. For the dog? Oh, man. Danke, bitte. Was war denn aus uns wert? Genau. Good night. Have a good night. Yeah. Well done. Let's go. Bis zum nächsten Mal.